Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kito mai tengok kegiate bersatu padu kepado wilayah Jala kito di อำเภอ Raman, หมู่ 3, Kampung Piak. Bersatu padu wak gapo กิจกรรม dio? กิจกรรม dio beloh nyo, koyok nyo, cuko nyo, wak tupak. Bersatu padu daripado kapung หมู่ 3, lepah tu kapung-kapung dekak kawase tu pakak gi bercampur tange tewah wak กิจกรรม kegiate situ. Wak kegiate ning, lepah tu ado bagi gapo, bantuan, tulung gapo, tulung anok jatim, budok tadika kawase tu. Insya-Allah kito pakak gi tengok sekali belako. Insya-Allah. Ha, tu dio, ramai weh, ku ade kakok kito weh, tuo mudo, ha, hari ni puok budok pakak tengok ore tuo bercuko nyo. Ha, payoh roh nok tengok ore tuo kito bercuko nyo ni, tewah ni. Tengok pak ngoh wok. Pak do pakak mai belako. Mok wo, ha, mok wo, kak cik kak yah mai belako. Ha, tu dio ku budok hari ni ramai ku budok. Tengok ore tuo. Ore tuo wak tupak. Ha. Ha, tu dio. Pakak tengok belako ngak. Ha, tu pio wak molek, pio baruk tupak molek, ha, tu tengok, ha. Ha, kami besak doh tengok. Oh, hak kak yah gano jadi lagu ni, ha, tengok, ha. Hak mak do pulok tengok, hak mak do molek doh, mak do. Ha, mak do tak dok buleh suteh buk lagi. Pah nok bene lagu mano mak do dio ni? Tak apo, maso ado banyok gi. Ha. Ado maso lagi, ha, pakak-pakak tuneh tepuk tange กองเชียร์ kito. Ha, budok dok menaleng tengok gitu dok bukuh tupak. Ih, mi sayo nok bene ke dok, mek sayo nok bene ke dok. Mek bangak sikik lah. Oh, ramai. Anu tigo dah ni, tigo dah ni. Tigo dah ni, limo dah kan? Apa lagi? Empat baru. Alah, empat. Alamak, satu. Oh, tadi tiga lagi. Oh, itu dah, ya. Tak apa. Siap, tak, tak, suku limo. Suku limo. Ya, ya, ya. Ini dia raja. Ya, ini belum, belum, belum. Tengok mana, lama ni semua gini ya, Pak, ya. Akhirnya kaya gini. Ingat, ingat, ingat tu. Oh, ya, tengok bebek tu. Ada nak jual nasi tu. Tak ada, tak ada ni. Lepas warna tu. Tak ada, kenapa tu? Lepas. Penyuk buruk. Penyuk buruk pula tu. Apa nama balung? Eh, Mak, koyok lah, dia nak kata sakit saja. Balung boleh kata. Yuk. Nanti sudah. Nanti saja. Nak gula. Eh, tukar. Tak apa. Tak apa, ni. Ni, ni, ni. Tukar dia koyok. Lagu mana? Main lagu mana? Lagu mana? Buruk, buruk, buruk. Pandai kuat. Ganti topi kena dah. Di atas sebelah tadi. Ni ganti buruk ni tadi. Ganti dah. Ganti dah, ganti dah. Ada. Eh, kena lah tu. Ustaz kerja kan dah semua. Kena lah. Dia. Dia. Tadi pun tak apa. Tak boleh, tak boleh pakai. Eh, kau ni, kau ni tak boleh, boleh. Ada tukar, ada tukar. Macam boleh. Tukar tak pasal ya. Tukarnya molek. Wi, wi, wi. Tukarnya molek. Ni ya. Demo nanti bukuh sudah. Orang bukuh nanti bukuh. Siapa aku cukup? Orang nombor 1. Siapa aku cukup? Orang nombor 1. Wak boleh juga, boleh lima hotel. Wak boleh lima hotel. Mesti tangan-tangan tu. Wak boleh. Hari ni aku bukuh sudah, ya, tupak ni. Aku biasa ke bukuh beratus-ratus butir sehari. Hari ni kena bukuh sama ada. Aku dah kena bukuh satu ni. Tak apa dah. Dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Pulang, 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 pulang. Pulang, pulang. Sebeloh, sebeloh. Sebeloh belako. Duo dah, duo dah. Ha, tigo dah. Ih, halusnyo dio. Ha, sudoh duo. Ha, tak apo. Halus pun tak apo. Jadi tigo. Halus, halus tak ado. Ha, halus tak ado. Pedah lamo. Wak, wak, wi buleh limo. Ha, ni duo. Ha, ni tigo. Ha, sudoh empat. Ha, balik sikit. Penonton, penonton semua agak lebih sikit. Ha, agak lebih sikit. Tengok dek korang dah. Dia lagi. Ha, tengok korang dah, dia lagi. Limo. Limo. Limo tak lagi, tak lagi. Ha, 10, 10, 10. Berapa kali ni? Limo butir. Ha, empat ni masih molek. Besar pun tak apa, halus pun tak apa. Ha, limo butir ya. Ha, cukup limo. Okey, okey, okey. Baru satu, baru satu, baru satu. Ha, baru duo, baru duo. Ha, ni duo dah, ni duo dah. Duo dah. Anu tigo dah ni, tigo dah ni. Tigo dah ni, limo dah kan? Apa lagi? Empat baru. Ha, dah empat. Dah, nombor satu. Oh, tadi empat dah ni. Oh, itu dah, dah. Siap dah, ikat untuk limo. Ha, sudah untuk limo. Koyok dah. Mano cu? Mari, siap ya koyok ni. Ni koyok, minyak ibu tangan. Minyak ibu tangan tu. Koyok dah. Ha, bajok ni, bajok ni. Katok ni. Katok depan tu apa tu? Nyo, nyo. Ha, sekarang dah ni. Nyo, ha, sekarang ni, koyok. Ha, koyok. Ha, masa lama dah aku dah koyok. Aku dah koyok nyo. Ha, hari ni aku nak koyok wi jadi derah. Ha, ha. Koyok. Aku lama dah nak koyok nyo. Apa aku nak koyok semua. Hari ni aku nak koyok sendiri. Ha, aku nak koyok derah. Aku nak koyok derah. Buat ketupat. Buat ketupat. Orang satu orang nak makan ketupat aku. Aku derah. Aku derah. Aku dukung. Aku dukung. Lama dah aku nak dukung. Aku nak beli sate semua. Semua. Beli gula semua. Hari ni aku nak dukung. Dukung sudah. Aku derah. Orang nak makan. Orang nak makan ketupat. Nyo ketupat. Nyo pergi pada orang jumpa nyo. Orang jumpa nyo. Ha. Hari ni kau dukung sudah. Aku lama dah dukung nyo. Hari ni kau dukung derah. Okey, gah hari ni derah. Lawan dah dapat. Tak lo. Loh, loh, loh. Tiga. Ya, derah, derah, derah. Mu mari. Ha, yang ni orang hamba dia bungkus tupak tu buka. Buka boleh-boleh. Kalau sudah, berapa lima okey. Okey, boleh lima okey, bagi nombor satu. Ha, derah, derah, derah. Derah hari ni. Hari ni derah. Derah hari ni boleh ni. Boleh ni. Ni lima. Lawan, lawan. Ada nak boleh koyak lagi, koyak pun sudah. Koyak pun sudah. Koyak, koyak lagi, koyak pun sudah. Ha. Koyak sudah. Koyak sudah, bukan nak buat tupak. Ha, bukan nak buat tupak, nak makan. Kawin ayok makan. Kawin nenek ape makan. Dan kawin jual. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Lima butir. Allah. Lari, lari. Okey, okey, okey. Makan tupak ni, jadi satu lagu dah kau. Jadi, ha, jadi lima butir, lima butir. Ha, tupak dia pakai tupak satu batu. Ha, lepas tu makan biasa pula, tupak tu rumah, rumah. Tupak ni memang untuk satu rumah sikit. Ha, tupak ni tupak mana? Koyok dah. Mano cu? Mari, siap ya koyok ni. Ni koyok, minyak ibu tangan. Minyak ibu tangan tu. Koyok dah. Ha, bajok ni, bajok ni. Katok ni. Katok depan tu apa tu? Nyo, nyo. Ha, sekarang dah ni. Nyo, ha, sekarang ni, koyok. Ha, koyok. Ha, masa lama dah aku dah koyok. Aku dah koyak nyo. Ha, hari ni aku nak koyak wi jadi derah. Ha, ha. Koyak. Aku lama dah nak koyak nyo. Apa aku nak koyak semua. Hari ni aku nak koyak sendiri. Ha, aku nak koyak derah. Aku nak koyak derah. Buat tupak. Buat tupak. Orang satu orang nak makan tupak aku. Aku derah. Aku derah. Aku dukung. Aku dukung. Lama dah aku nak dukung. Aku nak beli sate semua. Semua. Beli gula semua. Hari ni aku nak dukung. Dukung sudah. Aku derah. Orang nak makan. Orang nak makan tupak. Nyo tupak. Nyo pergi pada orang jumpa nyo. Orang jumpa nyo. Ha. Hari ni kau dukung sudah. Aku lama dah dukung nyo. Hari ni kau dukung derah. Okey, gah hari ni derah. Lawan dah dapat. Tak lo. Loh, loh, loh. Tiga. Ya, derah, derah, derah. Mu mari. Ha, yang ni orang hamba dia bungkus tupak tu buka. Buka boleh-boleh. Kalau sudah, berapa lima okey. Okey, boleh lima okey, bagi nombor satu. Ha, derah, derah, derah. Derah hari ni. Hari ni derah. Derah hari ni boleh ni. Boleh ni. Ni lima. Lawan, lawan. Ada nak boleh koyak lagi, koyak pun sudah. Koyak pun sudah. Koyak, koyak lagi, koyak pun sudah. Ha. Dukung sudah. Dukung sudah, bukan nak buat tupak. Ha, bukan nak buat tupak, orang nak makan. Kawin ayok makan. Kawin nenek ape makan. Dan kawin jual. kau. Jadi, ha, limo butir, limo butir. Ha, tupak dia pakai ketupat satu batu. Duo.